Maya por Central Luzon. Ini ing PTV, Balitang Kapampangan. Papasik na nga ning Department of Migrant Workers, reng kapamaralanan da. Bang mi protektan la reng overseas Filipino workers. Keng programang Bagong Pilipinas ngayon, sinabi ng Migrant Worker Secretary Hans Leo Kakdap, tinas at basic na nga ning ahensya reng keng legal, financial at humanitarian assistance keng kapamilatan ning Action Fund. Mabutya keng at yu keng dinalan alibong OFWs reng mekinabang keng Action Fund na ning DMW. Manibat anyang miluklukya keng pwesto i Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Balabalaw siya mo naman ing daraptandang digitalization na ning DMW. Samantala, yayampang nanemaning bagong bayani ng mundo serbisyo caravan reng niyayaliw ang serbisyo. Iba't ka reng niyayaliw ang ahensya ng gobyerno. Mabutla, keng adwang 1,500 na OFWs reng apagsilbyada reng caravan keng Alcovar keng Saudi Arabia. May kipagpulong ya in Quezon City Police District keng QC Department of Public Order and Safety para keng pamagadya keng marapata kilos protesta keng Domingo. Layo na ning coordination meeting masiguro ya ing seguridad, kapayapaan at kayapan. Antimo naman rin kapagadyan keng emergency at malagwang pamagrespondi keng aldo na ning pamagtipon kambenaniti. Memyenong emergency evacuation briefing ing Emergency Response Integration Center. Pinirma na lamo naman keng Memorandum of Undertaking in Quezon City Government at Trillion Peso March Movement ba makapagadya at mangyetanda na ning karelang koordinasyon para keng ligtas at masalese pamagtipon. Oren, reng balita, keng Manong Siswan. Ngening kayo rasan, para keng haliwa pang updates, i-follow you kepo keng kaming social media platforms. Yakwin ke Consalasuyo, Arlukier Motas, para keng Pambansang TV, naning Bayong Pilipinas. Dakal pong salamat, Maya Poras, Labuan, Kapampangan.